Merhaba arkadaşlar. Bugün Hilo markasının RS5 modelini inceleyeceğiz. Bu model bu önde gördüğünüz siyah model ve şu arkada gördüğünüz silver renk modelle satılıyor. Arka tarafta önemli özelliklerini yazmışlar. 2.01 inç AMOLED bir ekran var. 150 tane sporu bununla takip edebiliyorsunuz. Bluetooth'la gelen aramaları buradan cevaplayıp arama yapabiliyorsunuz. Ve ses asistan kullanarak da saati komuta edebiliyorsunuz. 9 güne kadar bir batarya ömrünü söylüyor ama bu tabii ki kullanım şeklinize göre değişecektir. Basit kullanımda 20 güne kadar çıkabileceğini de söylüyor. Ayrıca sağlık izleme kısmında da kalp atım hızı, kandaki oksijen hızı ve uyku takibi gibi özellikleri yapabiliyorsunuz. Ve en çarpıcı olan da arkadaşlar bu saatin fiyatı. Bu saat neredeyse bir kordon fiyatına satılıyor ve bu kadar güçlü özellikler sunabildiğini söylüyor. Hemen kutuyu açıp malzeme kalitesine bakarak incelememize başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi saat direkt karşımıza çıktı. Kordon takılı halde. Bu kordon fiyatına satıldığını söylediğimiz bu saatin bir diğer çarpıcı özelliği de içinde iki kordonla çıkması. Ve ikisi de gerçekten çok hoş görünüyor. Kalite hissiyatına baktığımda da beklediğimden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok yumuşak. Saat ağırlığı da ne çok hafif ne de çok ağır. Ortalama bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Bu kordon da benim özellikle dikkatimi çeken kordonlardan birisiydi. Renkleri gerçekten çok güzel seçilmiş. Saat kordon dışında bu gördüğünüz şarj aleti kutunun içinden çıkıyor. Adaptör tabii ki yok. Bir de kullanım kılavuzu var. Saatin ilk açılışını da hemen yapmak istiyorum. Saatin kurulumu Hylofan isimli uygulama üzerinden çok kolay ve hızlı olarak yapılabiliyor. Ben vakit kaybetmemek için onları arkada hemen yapıp geliyorum. İlk izlenim olarak ekranın gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. AMOLED olduğunu hemen hissediyorsunuz. Çözünürlük değeri 410'a 502 ve AMOLED ekranın farkını gerçekten hissediyorsunuz. İlk izlenim olarak ben sevdiğimi söyleyebilirim. Tabii ki sensörlerin düzgün çalışması için bu arkadaki plastiği de çıkarmamız gerekiyor. Onu çıkarıp hemen kordonların nasıl takılıp çıkarıldığına bakmak istiyorum. Şurada bir çentik yapmışlar. Bunu aşağıya doğru çektiğinizde çok rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Yenisini takarken de yine aynı şekilde buradaki çentiklerden takabiliyorsunuz. Ben hemen şu diğer kordona geçmek istiyorum. Bu kordon gerçekten çok hoşuma gitti görüntü olarak. Evet, gördüğünüz gibi kolumda da bu şekilde görünüyor. Şuradaki düğmeyi çevirdiğinizde ekranlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Varsayılan olarak 3 ekranla geliyor. Tabii ki uygulama içinde çok daha fazlası mevcut. Ekrana bakar bakmaz adım sayarı görmemiz, gerekli tüm bilgileri gösteren şöyle bir seçenek olması benim hoşuma gitti. Daha geniş bilgi vermek için bir süre bu saati kullanacağım. Evet arkadaşlar, saati artık size anlatmaya yetecek kadar deneyimledim ve deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bence kesinlikle fiyatına göre çok başarılı olmuş. Güncel fiyatı aşağıya koyduğum linkten görebilir ve aynı zamanda satın alabilirsiniz. AMOLED ve 1000 nite kadar çıkabilen bu ekran sayesinde yaz günlerinde bile en yüksek parlaklığa ihtiyaç duymadan kullanabiliyorsunuz. Yani orta seviyedeki parlaklık bile gayet kullanım için yeterli. Ürünü gören herkesin de çok şık bulduğunu söylemem gerekir. Burada gördüğünüz metal kısım uçak seviyesindeki bir malzemeden yapılmış ve gerçekten kaliteli hissettiriyor. Ürün kordonuyla birlikte 51 gram ağırlığında, hatta bizde 50 çıktı ve kordon da yumuşak olduğu için kolunuzda gerçekten sizi hiç rahatsız etmiyor. Saatin ekran gövde oranı %75 ve kenarı bu şekilde siyah olan kadranlarda gördüğünüz gibi çok daha yüksek gibi görünüyor. İçinde bulunan 3 seçenek de zaten o şekilde tercih edilmiş ve bu 3 kadranı siz değiştiremiyorsunuz. Bunun yanına sadece bir tane kadran ekleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kendi fotoğraflarınızı da dilerseniz kadran olarak kullanabiliyorsunuz. Kadran seçeneği bence yeterli. Yanlış saymadıysam 140 civarında bir kadran seçeneği mevcut. Burada her zevke göre bir kadran bulabileceğinizi düşünüyorum. Fakat telefonda sadece 4 kadran tutabiliyorsunuz. Eğer kadranı değiştirmek isterseniz buradan indirip tekrar telefona aktarmanız gerekiyor. Buradaki seçeneğin daha fazla olmasını isterdim. Belki yazılımla düzeltilebilir.
Her zaman açık ekranı yukarıdan şu şekilde indirdikten sonra ayarlara girip buradaki saat arayüzünden açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu seçtiğinizde bakın size uyarı da veriyor pil ömrünü kısaltacağına dair. Eğer her zaman açık ekran açıksa ve full parlaklıkta kullanıyorsanız 3 gün olarak vermiş süreyi. Ben daima açık ekran, tüm özellikler açık, 4 güne varan bir performans aldım. Ama söylediğim gibi ben en yüksek parlaklık değerinde kullanmadım. Her zaman açık ekranda şu iki seçenek var sadece. Ya bunu tercih ediyorsunuz ya da bunu tercih edebiliyorsunuz. Yani kullandığınız kadrandan bağımsız olarak sadece bu iki seçenekten birisini seçmeniz gerekiyor. Yine yukarıdan aşağı indirdiğinizde buradaki kısımdan saatinizden arama almak isteyip istemediğinizi seçebiliyorsunuz. Buradan da saatin kolunuzu çevirdiğinizde aktifleşmesini isteyebiliyorsunuz. Şu an ekranım kapalı. Kolumu çevirdiğimde gördüğünüz gibi kısa bir süre içinde ekran aktif hale geldi. Saat üzerinden direkt kamerayı başlatamasanız da hem fotoğraf hem de videoyu sorunsuz bir şekilde başlatıp fotoğraf ve video çekebiliyorsunuz. Tüm bildirimler saate sorunsuz şekilde iletiliyor ve aşağıdan yukarı doğru kaldırarak görebiliyorsunuz. Sadece uzun mesajların tamamını ve emojileri düzgün göremeyebiliyorsunuz. Bakın burada uzun bir mesaj görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi özet olarak geldi. Bunu bir daha görmek istemiyorsanız buradaki kısma basmanız yeterli. Kandaki oksijen izleme ve stres izleme varsayılan olarak açık değildi. Ben onları da açıp parlaklığı biraz kısık olarak kullandığımda daha önce söylediğim gibi 4 gün civarında bir kullanım ömrü sundu. Bu arada peki ne kadar sürede doluyor? 1,5 saat gibi bir sürede %10'dan %90'a kadar çok rahat bir şekilde dolabiliyor. Bence hız olarak da fena değil. Spor takibi kısmına geldiğimizde bu saatle 150'den fazla sporun takibini yapabiliyorsunuz. Seçenekler arasında ATV binmeyi bile görmek benim hoşuma gitti. Saat üzerinden sorunsuz şekilde telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Hatta aramaları saat üzerinden de başlatabiliyorsunuz. Bunun için uygulamadan 30 kişiyi rehberinize kaydediyorsunuz, saatin içindeki rehbere, ve oradan seçim yapıp bu denemeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi hemen görmeniz için hatta bir deneme yapmak istiyorum. Şu an aramaya başladı. Dışarıya gelecek sesi bu kısımdan ayarlayabiliyorsunuz. Efendim? Canım, ne yapıyorsun? İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Toprak nasıl? Toprak iyi. Şu an oyun oynuyor. Yemek yiyeceğiz artık. Sesim nasıl geliyor bu arada? Sesin iyi geliyor. Bir sıkıntı yok. Sadece birazcık uzaktaymışsın gibi geliyor ama çok aşırı değil. Evet, şu an saat üzerinden konuşuyorum çünkü, ama beni net anlayabiliyorsun sanırım. Tabii çok net anlıyorum ya. Gayet net. Tamam, görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet sorunsuz bir şekilde telefon görüşmesi de yapabiliyorsunuz. Bu kullandığım süre zarfında da zaten birkaç görüşme gerçekleştirdim. Telefon başka odadayken, şu an telefon hemen yanımda, ama telefon başka odadayken de bu görüşmeleri sorunsuz şekilde gerçekleştirebildim. Ekran açıkken herhangi bir kadranda yandan şöyle çektiğinizde karşınıza ekstra seçenekler geliyor. Bu benim hoşuma gitti. Özellikle bu kadranla çok güzel uyuyor. Şu kadranda birazcık garip bir görüntü çıksa da ortaya, ben gerçekten şu kadranla uyumunu bunun üzerine düşünülmüş gibi geliyor ve gerçekten çok sevdim. Sürekli bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi nabız ve kandaki oksijen değerimi parmak tipi oksimetre ile karşılaştırmak istiyorum. Tabi burada oksimetrenin de ne kadar düzgün çalıştığını bilmiyoruz ama en azından bir veri olması için şu şekilde size gösterebilirim. Bakın, altta gördüğünüz kalp atım hızı, ikisi de şu an itibariyle 93 gösteriyor. Benim önceki yaptığım denemelerde de hep aynı şekilde çıktı. Bakın şu an ikisi de 92'ye düştü. Şimdi tekrar artıyor. Şimdi bir de kandaki oksijen oranına bakmaya çalışalım. Kandaki oksijen oranında oksimetre 96 gösterirken saat ise 98 olduğunu gösteriyor. Şu an tekrar oksimetre 97'ye çıktı. Nabzımı tüm gün ölçüp bir grafik halinde karşıma da getirebiliyor. Bu özellik de benim gerçekten çok hoşuma gitti. Uygulamanın içinden nabız uyarısı da açabiliyorsunuz. Nabzınız çok yükseldiğinde veya çok alçaldığında eğer bildirim almak isterseniz buradan gerekli ayarlamayı yapmanız yeterli. Yine uygulama üzerinden attığınız adım, yaktığınız kalori, yaşadığınız stres, oksijen oranınız,
gibi birçok değeri takip edebiliyorsunuz. Telefonun uyku takibi konusunda da sorun yaşamadığını söylüyorlar ama ben yatarken saat takmaya bir türlü alışamadığım için maalesef bunu deneyemedim. Saatin kullanımında eğer ekran kapalıysa bir kere buraya bastığınızda ekran karşınıza geliyor. Bir kere daha bastığınızda menü karşınıza geliyor. Buradaki menüdeki görünümü hemen şuradan değiştirebiliyorsunuz. Farklı seçenekler mevcut. Ben en çok bu seçeneği sevdim. Karşınıza burası geldikten sonra buradaki kısmı çevirerek menüler arasında gezinebiliyorsunuz. Aslında şu seçenek de gayet uygun. Ama burada birazcık zorladığınızda hafif bir takılma hissedebiliyorsunuz. Ama fiyatına göre yine de çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yine ekranın üzerinden kaydırdığınızda gelen buradaki fener özelliği de tamamen karanlıkta en azından birazcık önünüzü görmenizi sağlıyor. Bir diğer sorunsuz çalışan ve beni gerçekten mutlu eden özellik de buradaki telefonunuzu uzakta bıraktığınızda, evin içinde aramaya başladığınızda hayat kurtarıcı olan bu özellik. Gördüğünüz gibi hemen çok hızlı bir şekilde karşı tarafa gönderebiliyor. Bu arada bağlantı arasında hiçbir sorun yok. Hatta saat telefondan daha önce çalıyor. Bir arama geldiğinde önce saatten sesi duyuyorsunuz. Daha sonra telefondan geliyor. Bu da gerçekten dikkatimi çekmişti. Saat aynı zamanda sesli asistan özelliği sayesinde cep telefonunuzdaki asistana bağlanmanızı da sağlıyor. Bu sayede basit komutlar verebiliyorsunuz. Saatte IP68 su geçirmezlik sertifikası var. Onun için günlük kullanımda kesinlikle sorun yaşamıyorsunuz. Ama ben zaten saatlerde suya girmeyi çok tercih etmiyorum. Çünkü bir süre sonra bu korumalar azalabiliyor. İçinde yine olduğunu gördüğümde hoşuma giden özelliklerden birisi de hesap makinesiydi. Bazen telefonu almak yerine hemen buradan basit hesaplamalar yapmak isteyebiliyorsunuz. Saatle ilgili benim tek yaşadığım sorunsa buradan sağa doğru çektiğimde doğru sıcaklık derecesini her zaman getirememesi. Bu yazılımla mı alakalı bir sorun yoksa ben mi çözemedim emin değilim. Şu an olduğum konumun sıcaklığı 29 ama orada 28 derece gösteriyor. Bu nereye gösteriyor? Ben mi ayarlarda bir şeyi yanlış yaptım emin değilim. Eğer bir sorun varsa da yazılımla çözebileceğini düşünüyorum. Sonuç olarak Hilo RS5 eğer kullanacağınız ilk akıllı saati olacaksa ben kesinlikle memnun kalacağınızı düşünüyorum. Fiyatını göz önüne aldığımda benim beklentimi fazlasıyla karşıladığını söyleyebilirim. Eğer sizin de sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.